Hola amigos, estamos con un nuevo vídeo. En esta ocasión les presento la sexta grafía del alfabeto purépecha. Suscríbanse. Y activen la campanita de notificaciones para que cada vez que suba un nuevo vídeo te llegue un aviso. Compartan. Sin mayor introducción vamos a lo que nos interesa. 6. Sexta grafía del alfabeto purépecha. Echepurita, S, ajolote. Echenaricua, S, basurita que se mete en los ojos. Echenarini, V, traer basura o algo en los ojos. Echenaritami, V, aventarle basura en los ojos. Echenaripiri, S, persona que intencionalmente echa basura en los ojos. Echeri, S, tierra. Echerichani a las tierras. Echericheri de las tierras. Echerinduro en el suelo o en el piso. Echerío en la tierra. Echeriri de la tierra. Echuscuta, S, tortilla. Eyangpeandi, V, ofrecerlos a venta. Eyangpiaca, V, informaré. Eyanguapiringa, V, les hubiera informado. Eyanguahuaca, V, les informaré. Eyanguni, V, avisar, comunicar. Eyangunasica, V, me informaron. Eyanguntani, V, volver a informarle. Eyangupandi, V, informándoles. Eyangupunguandi, V, informarle de regreso. Eyanguspi, V, le había informado. Eyangutspini, V, pasarle la información. Eyangpicua, S, informe o información. Eyangpintani, V, volver a dar información. Eyangpitaracua, S, medio de información. Eyangpiri, S, informador, el heraldo. Ejpu, S, cabeza. Ejpuecha, S, cabezas. Ejpueri de la cabeza. Ejpuru en la cabeza. Ejtacuaca, V, rastrearé. Ejtacucua, S, rastreo. Ejtaculi, V, rastrear. Ejtacuska, V, había rastreado. Ejtacutaracua, S, objeto que sirve para rastrear. Ejtacuti, S, rastreador. Equicuando, ¿qué? Equixini cuando, ellos a nosotros. Equixi los que. Equixina que los que. Equina que el que. Equinarini, V, tener facha de enojado, corajudo. Equiwandi, V, enojarse. Equacuati, V, doblará. Equacuchti, V, dobló. Equaculi, V, doblar. Equacupandi, V, doblando. Equacuti, S, persona que dobla. Equanturini, V, hacer dobleces. Equanari cara chata. Equaru, S, el patio. Equaruecha, S, los patios. Equaruru en el patio. Equatsi número 20. Eguapunguandi, V, recogiendo, recibiendo. Emanga el qué. Emenda, S, época de lluvias. Emendaru, S, en la época de lluvias. Emenderi de la época de lluvias. Enajki parece que, es posible. Enandi, S, guayaba, el árbol y fruto. Enandiru en el árbol del guayabo. Enandiri del guayabo. Enga el que. Engachika cuando pues, el que pues. Engachni los que nos. Engach los que. Engana que el que. Engari cuando tú. Enguantandi, V, avisando, informando. Enguasca, V, les había informado. Enguagua, V, avisarles, informarles. Enguahuaca, V, les informaré. Enguchirini, V, infórmale, tú por mí. Engukwandi, V, transmitir la información ajena. Engukurini, V, contar sus penas a otra persona de confianza. Engumandi, V, de paso dar la información. Enguni, V, avisarle, informarle. Enguti, S, informante. Entaani, V, comer antes de regresar. Entaati, V, persona que come antes de regresar. Epaoye. Expresión para llamar la atención. Eperi, S, tiña, infección en el cuerpo. Eraani, V, voltear, observar, contemplar. Erachicha, S, hermanos. Erachigti, V, es hermano. Erachiri, V, es del hermano. Erachirispi, V, era del hermano. Erachiriuati, V, será para el hermano. Erachisika, V, soy hermano. Erachispi, V, era hermano. Erajistani, V, observar en la parte superior. Erajquaparini, V, observándoles la mano.
Erajkuli, v, mirarse la mano. Erajkurani, v, observarse la mano. Erajkutani, v, al usarle, alumbrarle. Erajkutarakwa, s, lámpara, cualquier objeto que sirve para alumbrar. Erajpandi, v, observar en la plaza. Atestiguar. Erajskuli, v, observarle la cabeza. Erakuli, v, escoger, seleccionar. Erakupandi, v, escogiendo, seleccionando. Erakusitka, v, lo había escogido, había seleccionado. Erakusti, v, escogió, seleccionó. Erakutarakwa, s, herramienta que sirve para escoger. Erakuti, s, persona que se encarga de seleccionar. Erakuticha, s, personas que seleccionan. Eramani, v, observar en un recipiente con líquido. Eramati, s, persona que observa el líquido. Eramaticha, s, personas que observan el líquido. Eramukuli, v, observarle la boca. Eramuni, v, observarse la boca. Eramutani, v, observar en la puerta o en el orificio. Eramutarakwa, s, instrumento que sirve para observar en la boca. Eranaskani, v, observación general. Eranchandi, v, observarse en el cuello. Eranchini, v, observar hacia arriba. Erandepandi, v, ir amaneciendo. Eranderani, v, observarse la boca. Erandini, v, amanecer, la aurora. Erandipakwa, s, el amanecer. Eranduli, v, observarse el pie. Erandurani, v, observarse los pies o el pie. Eranguaka, v, observaré por dónde se va, lo cuidaré. Erangwandi, v, cuidarlos, vigilarlos. Erangaramani, v, alcanzar a observar o ver. Erangaranina, v, que alcanzar a observar. Eranguli, v, cuidar, ver pasar. Erangusitka, v, lo había cuidado, lo había vigilado. Eranguti, s, pastor, vaquero, vigilante. Erangutspiri, s, persona que cuida las cosas ajenas. Eranani, v, observar en la parte interior de algo. Eranarikuli, v, observarle la cara o la frente. Eranaritani, v, observar la pared o las paredes. Eranaskaspi, v, observó algo de manera general. Eranaskati, s, sabio, inteligente, persona que tiene mucha experiencia. Eranati, s, persona que observa las partes internas. Eranini, v, observarse internamente. Eransini, v, observarse la cabeza. Eranskani, v, observar el suelo. Eranskuli, v, desvelarse, durar toda la noche. Eraparani, v, mirarse la espalda. Erapatini, v, mirarlo de sorpresa y momentáneamente. Eraruni, v, observarse de la nariz. Eraata, v, cuida, observa la milpa, imperativo. Eratini, v, mirarlo, observarlo de la cara. Eratipandi, v, mirándola, ir observándola. Eratipunguandi, v, regresar observándola, o. Eratitarakwa, s, espejo. Eratsikwa, s, pensamiento, idea, ideología. Eratsikwecha, s, ideas, pensamientos. Eratsini, v, pensar, razonar, idear. Eratsintani, v, reflexionar, estar pensativo. Eratsisinga, v, pienso, razono. Eratsisingajsi, v, piensan, razonan. Eratsisitka, v, había pensado o razonado. Eratsiti, s, pensador. Eratsiticha, s, pensadores. Eraxamani, s, cañada de los 11 pueblos, una de las 4 subregiones geográficas purépecha. Eraxapandi, v, caminar vigilándola, observándola, espiándola. Eraxapunguandi, v, venir observándola. Eraxatani, v, observar sigilosamente. Eraxaticha, s, observadores. Eraxurani, v, observarse en los brazos. Erekani, v, radicar, existir. Erekatka, v, que vivió. Echeri, s, tierra. Eroawaka, v, los esperaré. Eroaxapka, v, los estaba esperando. Eroaxaptixi, v, les estaban esperando, ellos. Eroka, v, espera, imperativo. Erokani, v, esperarlo. Tolearlo. Erokapandi, v, esperando. Toleando. Erokati, s, persona que espera. Tolero. Eroki, v, espera, detente, imperativo.
Eroxi, S, comal. Eroxicha, S, comales. Eroxiru en el comal. Erocurini, V, esperarse, detenerse. Eronasptixi, V, lo habían esperado. Eroni, V, esperarlo. Barra ver desde lejos hacia atrás. Erontani, V, esperarlo. Eropicua, S, espera a las personas. Eropini, V, esperar. Eropiti, S, persona que se encarga de esperar. Eropiticha, S, personas que esperan. Erotani, V, observar de lejos una planicie. Erotati, S, velador de la milpa. Erotaticha, S, veladores. Erotatiri del velador. Esika como. Escaxi como los. Escamindú exactamente como. Esiki como. Esquixi que, ellos, esquiri que, tú, esca, V, abre los ojos, mira, observa, imperativo. Escantandi, V, volver a ver, recuperar la vista. Esquirini que me. Esqua, S, ojo. Esquaru en el ojo. Escuecha, S, ojos. Esqueri del ojo. Escuesti, V, era ojo. Etsacuaca, V, distribuiré, difundiré. Etsacuani, V, distribuirlos. Etsacuahuaca, V, los tenderé, repartiré. Etsacunaenga, V, que era repartido, distribuido. Etsacunasti, V, fue repartido, distribuido. Etsacuni, V, repartir, difundir o divulgar. Etsacusti, V, lo había tendido, repartido. Etsacutaracua, S, objeto que sirve para tender, difundir. Etsanturini, V, aventar bruscamente algo por todas partes. Etsculi, V, encender, prender el fuego. Etscutaracua, S, encendedor, cerillos. Etuqua, S, sal. Eguajculi, V, arrebatarle de la mano, recibirle de la mano. Eguacurini, V, robárselo, apropiarse. Ewani, V, quitarle, arrebatarle. Exe, V, mira, observa, imperativo. Exeani, V, verlos, observarlos. Exentani, V, encontrarlos, volver a verlos. Exeatixi, V, verán, observarán. Exejperani, V, verse mutuamente. Exejpiticha, S, observadores. Exequa, S, observación. Barra lo que se puede ver o admirar. Execurisindi, V, se observa, se cuida. Exenchajka, V, que es digno de mirarlo, verlo. Exenchacuarini, V, gusto de mirarlo. Exenchapuni, V, venir mirando con gusto. Exeni, V, mirar, ver, observar. Exenxi, V, observar, ellos, exentaati, V, lo encontrará. Exentaaka, V, lo encontraré. Exentani, V, encontrar, volver a mirar. Exeparini, V, viéndolo. Barra con mucho cuidado, cautela. Exepiringa, V, lo vería. Exeraani, V, enseñarles, demostrarles. Exerani, V, enseñarle, demostrarle. Exeraani, V, encontrar a la persona en su casa. Exerini, V, mírame, imperativo. Barra después de haberlo visto. Exerpini, V, demostrar, exhibir. Exescachi, V, vimos, miramos. Exesinga, V, veo, miro. Exesindi, V, ve, observa, mira. Eso ha sido todo amigos, nos vemos en una próxima oportunidad.